เราได้พูดกันมาแล้วถึงเรื่องความเห็นแก่ตัวอันตรายของความเห็นแก่ตัวที่เกิดเหตุของความเห็นแก่ตัวแล้วที่ตั้งอาศัยแห่งความเห็นแก่ตัวแล้วก็พูดถึงเรื่องการดับความเห็นแก่ตัวแล้วก็ประโยชน์หรืออานิสงส์ของการไม่เห็นแก่ตัว มาวันนี้เราก็จะได้พูดกันถึงวิธีปฏิบัติเพื่อดับความเห็นแก่ตัวสำหรับวันนี้ We have been talking about selfishness or ego-centeredness, the dangers of selfishness, the origin of selfishness, the foundations on which selfishness is established. We talked about getting rid of selfishness and the advantages and benefits, or the anisong, of destroying selfishness. In today's talk, we will look at the method of practice that eliminates selfishness. เรากล่าวได้ว่า โดยหลักใหญ่ๆเนี่ยจะดับกิเลสหรือความเห็นแก่ตัวนี้ได้ด้วยการเห็นไตรลักษณ์นี่พูดอย่างกว้างๆจะดับความเห็นแก่ตัวได้ด้วยการเห็นไตรลักษณ์คือไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาของสิ่งที่เรียกว่าตัวของการกระทำของสิ่งที่เรียกว่าตัวหรือผลที่มันได้รับมาเป็นของตัวกี่อย่างทั้งหมดนี้จะต้องมองให้เห็นความไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตา The main principle involved in eliminating selfishness is to realize the three characteristics of things, that they are impermanent, unsatisfying, and not self. In general, to see that all the things that we attach to as self and all the results of that attachment which we take to be mine, so all the things that we take to be I and mine, to see that they are impermanent, unable to satisfy, and selfless. This is the general principle. และควรจะทราบว่าเป็นการล่วงหน้าว่าการบรรลุมรรคผลนิพพานบรรลุมรรคผลมรรคสี่ผลสี่นิพพานหนึ่งเป็นขั้นไปทั้งหมดนั้นล้วนแต่เป็นผลของการเห็นอนิจจังทุกขังอนัตตาทั้งนั้นเริ่มเห็นก็เรียกว่าเห็นเริ่มเห็นจักษุมีจักษุเห็นธรรมแล้วก็เห็นอนิจจังทุกขังอนัตตาเพิ่มขึ้นเริ่มขึ้นไปเป็นขั้นมากขึ้นก็บรรลุเป็นโสดาบันเป็นสกิทาคามีเป็นอนาคามีเป็นอรหันต์ไปตามลำดับล้วนแต่การเพิ่มการเห็นไตรลักษณ์นี่ทั้งนั้นไม่มีอื่นเห็นไตรลักษณ์แล้วก็เพิ่มให้มากขึ้นก็จะเป็นการบรรลุมรรคผลไปตามลำดับสรุปความว่าการบรรลุมรรคผลนั่นคือการเห็นไตรลักษณ์นี่ยิ่งขึ้นไปตามลำดับจนกว่าจะถึงขั้นสุดท้าย
you should know in advance that all the realizations of various stages of spiritual attainment are merely the result of penetrating impermanence, unsatisfactoriness, and not self to the various degrees. We call each of these realizations the penetration of path, fruit, and nibbana. There are 4 stages of attainment representing various levels of purity and wisdom. Each of these involves the application of path or correct practice, and then the realization that selfishness is being cut, and then the nibbana, the coolness of that selfishness being eliminated. This happens on the level that is called stream enterer, and then it continues to the level called once returner, and then the level of non-returner, and finally the highest level of spiritual attainment, the arahant, the perfected, awakened human being. In each of these levels of attainment, the essential thing is that they all arise out of seeing impermanence, unsatisfactoriness, and not self to that degree. And so these attainments progress as the realization of anicca, dukkha, and anatta, impermanence, unsatisfactoriness, and not self, progresses. การเห็นไตรลักษณ์3อย่างนี้มากเท่าไรลึกเท่าไรก็ยิ่งบรรเทาลดความเห็นแก่ตัวมากขึ้นเท่านั้นเป็นลำดับไปนั่นขอให้พยายามทำความเข้าใจในการที่จะเห็นไตรลักษณ์ลักษณะ3ประการนี้ให้ลึกขึ้นไปตามลำดับ Penetrating to these 3 facts or 3 characteristics is the only way to relieve and lessen selfishness. This is the only way to completely eliminate them. So to the degree that these facts are penetrated and realized, to that degree selfishness will lessen and dissolve. So this obviously points to the need to be very interested in these 3 facts of existence. And by being interested in them, we begin to practice in order to penetrate to their deepest and most profound level of meaning. We do this in stages, beginning on a relatively superficial level of understanding. But as practice deepens and strengthens, this understanding progresses by stages to deeper, more profound, and more complete realization of these 3 truths of existence. ทีนี้ก็จะพูดถึงการที่จะเห็นไตรลักษณ์วิธีที่จะเห็นไตรลักษณ์ก็แบ่งได้ออกเป็น2ระดับโดยหลักทั่วไปขั้นที่1ก็เห็นโดยการศึกษาโดยปริยัติเรียกว่าเห็นโดยปริยัติโดยทางทฤษฎีอันที่2ก็จะเห็นโดยทางปฏิบัติคือมีการปฏิบัติแล้วก็เห็นโดยจิตใจเป็นเรื่องของการปฏิบัติ
เรียกว่าเห็นโดยปริยัติเห็นโดยปฏิบัติมีอยู่สองอย่างนี้ Now we'll talk about the methods for seeing these three characteristics. In general, we can talk about two methods or two approaches which are complementary. The first is through study, through thinking and reasoning about these things. We develop a theoretical knowledge of the three characteristics. The second method is that of practice, of practicing Dhamma correctly in order to realize these three truths within the mind, directly within the mind. So there is the method of study and the method of practice for realizing these truths. เกี่ยวกับเรื่องนี้ก็ควรจะเข้าใจคำว่าความรู้ที่เกิดมาจากการศึกษาธรรมดานี่ก็ได้ความรู้แล้วก็มาการคิดคำนวณโดยเหตุผลโดยวิธี reasoning ก็เป็นความรู้แล้วอันสุดท้ายเอามาทำความรู้สึกอยู่ในใจโดยไม่ต้องคิดไม่ต้องคำนวณไม่ต้องอาศัยเหตุผลไม่ต้องอิงอยู่ที่เหตุผลแล้วแต่มันเห็นแจ้งประจักษ์แก่ใจก็เรียกว่าเห็นแจ้งเรียนไร้นี่ก็ได้ความรู้นั่นมันเป็นคำที่กำกวมว่าความรู้มันมีอยู่หลายชั้นแรกก็เรียนชั้นที่สองก็คิดชั้นที่สามก็เห็นแจ้งใครท่านรู้ไว้ว่ามันต้องทำถึง3 ชั้นนี่เป็นเรื่องที่ต้องเข้าใจไว้ก่อน We're talking about knowledge, and we should understand that knowledge has 3 fundamental levels. The first level is the level of learning, of study, learning by hearing the words of another or by reading. This is knowledge, one level of knowledge. Then by taking that learning, thinking about it, reasoning about it, applying rules of logic, and so forth, we come to another kind of knowledge, the knowledge of reasoning. This is also knowledge, a second level of knowledge. But then there is a third kind of knowledge, the knowledge that comes from direct experience of that thing, of whatever truth it is, to be clearly aware of that truth without having to think about it, without having to reason or depend on any logic, any assumptions, or so forth. This is the third kind of knowledge. To truly understand something, we need all 3 levels of knowledge. We can't stop at just the first or second level. This is something we should understand, that this word knowledge can be a bit vague and ambiguous. So be careful to make sure that knowledge is complete in all 3 ways. ด้วยเหตุดังนี้เราจึงแบ่งการที่จะเห็นไตรลักษณ์ three characteristics of all things โดยวิธีปริยัติศึกษาก็ได้คิดคำนวณก็ได้แม้โดยวิธีลอจิกโดยวิธีฟิโลโซฟีอะไรก็ได้มันเป็นแต่เพียงวิธีทางปริยัติเรียกว่าปริยัติยังไม่ได้จับลงไปที่ตัวจริงให้ลงเป็น theoretical way ทีนี้ก็อันที่สองก็ให้มันลงไปที่ตัวจริงมีสิ่งนั้นหรือที่ตั้งแห่งสิ่งนั้นปรากฏรู้สึกอยู่ในจิตใจเรามักจะเรียกรวมกันว่าความเจนจัดทางวิญญาณ spiritual experience นี่จะเป็น
รากฐานเป็นที่ตั้งอย่างดีของการเห็นแจ้งโดยทางจิตใจจะเป็น experience แต่ก่อนก็ได้แต่สู้ experience เดี๋ยวนี้ในเวลานี้ในขณะนี้ไม่ได้ค่อยมีสิ่งนั้นปรากฏอยู่ในใจแล้วก็ดูด้วยใจดูด้วยใจไม่ใช่ดูด้วยตาก็จะเห็นความไม่เที่ยงเป็นต้นของสิ่งนั้นในความรู้สึกที่เราเรียกกันว่า enlightenment แล้วก็เห็นด้วย intuition หรือ intuitive wisdom ต้องทำลึกลงไปจนถึง intuition เห็นโดย intuitive wisdom ก็จะเป็นการเห็นโดยวิธีปฏิบัติ So these three characteristics of all compounded things can be seen on these three levels. There's the level of learning and the level of thinking, reasoning, and all philosophy. All philosophy, philosophical, theoretical systems would fit under the second kind of knowledge. This learning and thinking and philosophy all makes up the group of theoretical understanding. Then we come to and we can have some understanding of these three characteristics in a theoretical, even a philosophical way. But then we shouldn't overlook. We should be especially interested in understanding them directly by ourselves. And this involves practice. For these, instead of using words and ideas and theories to understand reality, the thing is to deal with reality directly. For the truth or fact to appear in the mind, to be manifest in the mind, and then for the mind to see it clearly. The mind has to make direct contact with that truth within the mind in order to truly realize it. We can call this spiritual experience, to experience the thing directly and spiritually. You can think about past experiences if you want, but that doesn't compare with directly experiencing these truths here and now, right now. This is the most direct, the most powerful way. And this we can call intuitive or intuition, insight. It's to see these truths with intuitive wisdom, not an intellectual philosophical wisdom, but the intuitive wisdom of direct spiritual experience, which is when the mind, these things arise in the mind, they appear in the mind, and then are seen clearly, distinctly, obviously by the mind. ทีนี้เราก็จะดูกันถึงสิ่งที่เรียกว่าอารมณ์หรือวัตถุหรือ object ของการเห็นเอาอะไรมาเป็นอารมณ์ของการเห็นมันก็แบ่งเป็นสองพวกไปตามเดิมเป็นอารมณ์ของการที่จะศึกษาจะคิดจะนึกจะใคร่ครวญจะใช้เหตุผลนี่มันเป็นอารมณ์แห่งการศึกษาการคำนวณการใช้เหตุผลทั้งหมดนี้มันเกี่ยวอยู่กับเหตุผลมันเนื่องอยู่กับเหตุผลเรียกว่ายังจะเป็นอะไรธาตุของเหตุผลก็ยังได้นี่ชั้นหนึ่งอารมณ์สำหรับการศึกษาคิดนึกการใช้เหตุผลวิธีลอจิกวิธีฟิโลโซฟีแล้วแต่เป็นอารมณ์ขั้นแรกขั้นต้นนี่อย่างหนึ่ง Now we'll talk about the objects, the matters that are taken
up for contemplation in order to realize these three truths. These various objects that we can use can be separated into two groups once again. We can see them as two basic groups. The first group of objects are the objects that are used as the basis for thought, for intellection, for reasoning. These objects are used, or reasoning is used, in order to develop an understanding of the three characteristics. And so thought and theories and ideas and reasoning, logic, is used. But these kind of objects are always dependent on reasoning. This understanding is dependent on reasoning, and so it is not really free. We could even say that this is to be a slave to logic and reasoning. This is the first group of objects. ที่นี่ก็อารมณ์หรือวัตถุที่สองสำหรับการรู้สึกลงไปจริงๆที่สิ่งนั้นนี่ไม่เนื่องด้วยเหตุผลแล้วขอแยกกันดีว่าอันแรกยังเป็นเนื่องด้วยเหตุผลหรือ reason เดี๋ยวนี้ไม่เกี่ยวกับ reason มันเป็นเรื่องที่รู้สึกเท่านั้นไม่เอาเหตุผลเป็นหลักมันจะเรียกอะไรก็สุดแท้ซึ่งก็สัมผัสด้วยจิตใจด้วยความรู้สึก spiritual contact แล้วแต่คุณจะเข้าใจว่าเดี๋ยวนี้จะไม่เกี่ยวกับเหตุผลไม่ฝากไว้กับเหตุผลไม่เนื่องอยู่กับเหตุผลแต่จะเนื่องกันอยู่กับความรู้สึกที่รู้สึกอยู่จริงๆจึงเรียกว่าเนื้อเหตุผลอันนี้มีทางที่จะเป็นไปอย่างเนื้อโลกนี่อย่างที่สองวัตถุที่สอง The second type of object or matter for contemplation are objects which the mind experiences directly. These objects have nothing to do with reasoning, with logic, or any kind of thought. They're completely free of logic and reasoning. They're not dependent on reasoning in any way. The first group of objects is always connected with reasoning, and so they are always dependent on or trapped within the limitations of reason and thought. The second group of objects are completely free of that. They have nothing to do with reasoning and thought. Because with these objects, the mind makes direct spiritual contact. The mind doesn't perceive these things through the medium of thought or reasoning. It makes direct contact with the things. It's a direct, immediate kind of awareness that has nothing to do with reasoning. The first kind of objects, the first group, is always associated with reasoning. The second group is above or beyond reasoning. And so it's through the second group of objects that we can go above and beyond the world as well. ตัวอย่างที่จะช่วยให้เข้าใจได้ง่ายขึ้นขอให้สนใจตัวอย่างเช่นว่าน้ำตาลมีความหวานถึงเราจะได้รับคำบอกเล่าว่าน้ำตาลมีความหวานทุกคนบอกว่าน้ำตาลหวานดูคนกินน้ำตาลก็รู้สึกว่าเขาพอใจแต่เขาจะไม่รู้จักความหวานได้เลยจนกว่าเขาจะได้กินน้ำตาลเข้าไปด้วยตนเองแล้วรู้สึกว่าความหวานเป็นอย่างไรก่อนนี้ไม่รู้จักความหวาน
และไม่รู้จักเลยซ้ำไปว่าความหวานหมายถึงอะไรนี่ลองคิดดูถ้าไม่เคยกินน้ำตาลหรือของหวานมาแต่ก่อนนั้นมันไม่รู้ความหมายของคำว่าหวานแม้แต่ความหมายของคำพูดมันยังไม่รู้แล้วมันจะรู้รสของความหวานได้อย่างไรจนกว่าเมื่อไรเขาจะได้กินน้ำตาลแล้วเขาก็รู้สึกความหวานว่าอย่างไรความรู้อย่างนี้ที่เรียกว่ารู้โดยเห็นแจ้งแทงตลอดไม่เกี่ยวกับเหตุผลคนกินน้ำตาลรู้สึกอย่างนี้คือรู้สึกว่าหวานแล้วก็พูดกันบอกกันว่าหวานหวานหวานถ้าสุนัขกินน้ำตาลมันก็หวานแต่มันก็พูดไม่ได้มันก็ไม่ได้พูดว่าหวานแต่มันก็รู้อย่างยิ่งรู้สิ่งที่เรียกว่าหวานหรือความหวานความรู้สึกต่อความหวานก็จะมีต่อเมื่อได้สัมผัสกับสิ่งนั้นโดยตรงและจิตใจเป็นผู้รู้สึกเรื่องเกลือของเค็มเรื่องน้ำส้มของเปรี้ยวอะไรก็เหมือนกันทั้งนั้นแหละจนกว่าจะได้สัมผัสสิ่งนั้นด้วยจิตใจจึงจะรู้เพียงแต่บอกเล่าให้ฟังกันนี่ไม่มีทางใครบ้างจะพูดให้คนอื่นฟังรู้จักความหวานได้โดยไม่ต้องชิมดูนี่ก็เหมือนกันนะความเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตานี่บอกกันอีกบอกกันอีกอ่านนั้นก็มากฟังก็มากคิดก็มากมันก็ยังไม่เท่ากับว่าได้กินน้ำตาลได้รู้สึกสิ่งนั้นด้วยจิตใจโดยตนเองจึงจะรู้จักอนิจจังทุกขังอนัตตาชนิดที่รู้สึกด้วยใจ realization หรือ spiritual experience ขึ้นมา We've got a very easy example to point this point out for you. Think about sweetness, the sweetness of sugar. For a person who has never eaten sugar or never tasted anything sweet, although they hear from other people that sugar is sweet, they won't really know what that means. They might, no matter how much other people tell us that sugar is sweet, that person still won't know what this sweetness really is. Even though that person could watch other people taste and eat sugar and see the joy they had in that sweetness, still the person who had never tasted sweetness wouldn't know what sweet means. But once that person goes and tries some sugar, then they will have the direct experience of what sweetness is. In this way, the two kinds of knowledge are incomparable. The knowledge of just hearing from somebody else's words or from thinking about it is not the same as direct experience of sweetness. Until the person actually tastes and experiences sweetness for him or herself, until then, there is no real understanding of what sweetness is. The same is true with the characteristics of impermanence, unsatisfactoriness, and not self. We can hear about them from others. We can think about them all we want. We can read books. We can even write books about it. But all that thinking and philosophizing is nothing compared with just a moment's direct experience of anicca, dukkha, anatta. The kind of experience that has nothing to do with reasoning. In that direct experience, these characteristics become very clear in a way that words and logic can never do. Even the mangiest dog, when it tastes sugar, it knows what sweetness is. With human beings, when we taste sugar, we can go and talk about it. We have the ability
to speak and talk about all kinds of things. But as far as the direct experience of sugar, we're no better than the mangiest dog, who still has to go and taste the sugar to know what it is. And we are the same. We have to taste it for ourselves, experience it for ourselves. And then whether we talk about it or not, that experience is very clear. ทีนี้เราก็จะเปรียบเทียบกันถึงความต่างระหว่างการเห็นสองชนิด เห็นอย่างเรียนอย่างรู้อย่างคำนวณเนี่ยกับเห็นอย่างประจักษ์แก่จิตใจในความรู้สึก เมื่อเราได้รับคำบอกว่าน้ำตาลหวานเราก็ไม่อาจจะรู้สึกว่าหวานเขาจะพูดกันอย่างไรเราก็ไม่อาจจะรู้สึกว่าหวานไม่รู้รสของคำว่าหวานมันก็ไม่เกิดความรู้สึกทางจิตใจแต่ถ้าเรากินน้ำตาลเข้าไปเองมันหวานนี่มันรู้สึกด้วยตนเองรู้สึกทางจิตใจว่าหวานเป็นอย่างไรข้อนี้เหมือนกันกับที่ว่าไอ้ความรู้ทาง theoretical ทางโดยทาง theoretical คือทาง theoretical way มันไม่ทำให้เกิดผลเป็นความเปลี่ยนแปลงทางจิตใจความเปลี่ยนแปลงทางจิตใจไม่อาจจะเกิดอาจจะเกิดความเปลี่ยนแปลงทางภายนอกความรู้ความคิดความนึกอะไรนี่แต่ความเปลี่ยนแปลงทางจิตใจที่เกี่ยวกับยึดมั่นถือมั่นไม่มีความรู้ทางปริยัตินี่ยังไม่ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงทางจิตใจโดยตรงแต่ความรู้ทางการปฏิบัติเนี่ยมันทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างแท้จริงอย่างยิ่งขึ้นมาในจิตใจมันต่างกันมากถึงอย่างนี้นั้นเราจงพยายามกันให้ถึงขั้นของความรู้ในทางจิตใจโดยตรงเพื่อจะเกิดความเปลี่ยนแปลงทางจิตใจ Now we'd like to talk about the influence that these two ways of knowledge have upon life. The person who has never tasted sugar, no matter what people tell them about sugar, it still won't lead to any sense of what sugar is like. They won't have any feeling for sugar. They'll be completely indifferent because they don't know what sweetness is. But once they taste sugar for themselves and know what sweetness is, then they have a feel. They have a sense of sweetness, and this has it, and then sweetness has an influence on them. Just the words doesn't lead to sweetness having any influence, but the direct experience of it gives sweetness some influence. It leads to certain changes in one's feelings and attitudes. The same is true with the truths of anicca, dukkha, anatta. By developing theoretical understanding of them, it doesn't really lead to a feel for them. There's no direct understanding of them, and so it really doesn't have any influence. It doesn't have much of an influence on life. It surely doesn't have any influence on the mind. The mind continues attaching to things as always. But when there is direct spiritual contact and experience of impermanence, unsatisfactoriness, and not-self, this has a very profound influence on the mind. When the mind actually realizes these directly, clearly, distinctly, then this leads to the lessening, the dissolving, and the disappearing of attachment and of selfishness. This difference is very, very important. Just by thinking about these three truths doesn't really change anything.
It may change our way of speaking. We may have a new vocabulary to talk about. It may change our thoughts, but that's all that will change. All the thinking can change is our thinking, our opinions. But to really change things in the mind where the problems are arising, this has to come from the direct experience of these three truths. And through that spiritual contact, not through theoretical understanding, but through spiritual experience, intuitive wisdom, that is how these truths can cut through and eliminate attachment. สำหรับคำว่าการเปลี่ยนแปลงทางจิตใจเนี่ย ขอให้เข้าใจเต็มตามความหมายของคำว่าจิตใจบางทีจะต้องใช้คำว่าความเปลี่ยนแปลงทางจิตทางวิญญาณความเปลี่ยนแปลงของ spiritual sphere เลยไม่เพียงความคิดความนึกความรู้สึกนี่ยังไม่พอมันเปลี่ยนแปลงลึกจนหมดสิ้นเรียกว่า spiritual sphere หรืออะไรก็ตามมันมาไม่ค่อยรู้คำที่จะพูดแต่ไปคิดเอาเองความเปลี่ยนแปลงทางจิตใจมันเปลี่ยนแปลงลึกลงไปถึงนิสัยสันดานเปลี่ยนกันหมดเลยเปลี่ยนกันหมดทั้งส่วนลึกของจิตใจซ้ำถ้าว่ามันเป็นความเห็นแจ้งอย่าง realization มันจะเปลี่ยนแปลงลงไปถึงที่ว่า spiritual sphere เลยทั้งหมดเลยแต่ถ้าเป็นความรู้ที่ศึกษามาจากวัตถุภายนอกเรียนรู้ได้ฟังได้คำนวณได้คิดอย่างนี้มันไม่ถึงนั่นมันไม่ถึงความเปลี่ยนแปลงในทางจิตใจจนถึงที่สุดขอให้มุ่งหมายให้เกิดความเปลี่ยนแปลงทางจิตทางวิญญาณในลักษณะนี้แล้วก็จะง่ายต่อการที่จะกำจัดความเห็นแก่ตัว In our Dhamma practice, our goals are very, very practical. We're practicing to bring about a fundamental change in life. And so we're talking about what is capable of bringing about this change, and mere theoretical understanding does not lead to any fundamental change. It only leads to a superficial change in the thinking, or maybe the words we speak. It takes the direct spiritual experience to bring about a true and profound change in the mind. And this is the importance of direct experience of the three truths. We want to emphasize that when we talk about the mind we could also discuss as having various layers or levels or whatever. Mere theoretical thought and understanding only has a superficial influence upon the mind. There's no real deep and profound effect. But through the direct contact of the mind with these three truths, these three facts of existence, then there is an influence that goes all the way to the deepest part of the mind. It penetrates to the very core of the mind, to what we might call the spiritual sphere of the mind. Much of the mind is only concerned with worldly, material, external things. And this part of the mind can be influenced by thinking and reasoning. But to get to the real depths of the mind, to totally transform the entire mind, requires to get all the way to the spiritual sphere, the spiritual center of the mind. And this requires the change that is brought about by direct experience, by intuitive wisdom of the three facts of life. แต่อย่างไรก็ตาม เราย่อมเห็นได้ชัดเจนว่า
การได้รับคำบอกว่าน้ำตาลหวานหวานนั่นเป็นเหตุให้เราไปแสวงหาน้ำตาลมากินนั่นเป็นเหตุให้เราพยายามที่จะกินน้ำตาลมันก็มีมูลเหตุมาแต่การบอกว่าไอ้น้ำตาลหวานซึ่งเป็นเพียงความรู้อะไรก็ไม่รู้แล้วก็มีท่าทางดูน่าอร่อยแล้วก็เลยแสวงหามากินเองดูก็นี่ก็จึงรู้สึกหวานนั่นเราก็ขอบใจความรู้ทางปริยัติที่เราจะได้อ่านจากหนังสือหรือจะได้ฟังจากทางนั้นทางนี้เพื่อให้รู้สิ่งเหล่านี้เป็นความรู้ชนิดภายนอกนี่ก่อนก็จะทำให้เกิดความอยากที่จะถึงความรู้ในชั้นภายในคือได้มีธรรมะได้เข้าถึงไอ้ตัวจริงของธรรมะคอยรู้แต่เพียงว่ารู้อย่างศึกษารู้อย่างคำนวณนั้นไม่พอต้องมีความรู้อย่างเห็นแจ้งแทงตลอดแทงตลอดนี่ก็คงจะแปลยากหรือจะตรงกับคำว่า penetrate นั่นน่ะมันแทงตลอดไปเลยต้องเป็นความรู้ชนิดเห็นแจ้งแทงตลอด realize penetrate สองอย่างรวมกันขอให้สนใจทำกระทำให้มันเกิดวัตถุอันนี้ขึ้นมาแล้วรู้แจ้งแทงตลอดต่อวัตถุอันนี้โดยเฉพาะอย่างยิ่งเขาบอกล่วงหน้าว่าทำอานาปานสติเถิดมันจะเป็นเหมือนกับการหยิบน้ำตาลมากินเข้าไปดู Although there is this great difference between theoretical understanding and direct experiential spiritual understanding, in spite of this, that theoretical understanding is the cause for the spiritual understanding. If nobody told us about sugar, if nobody explained how sweet sugar was, how delicious it was, then we would never go and taste it. And so that beginning theoretical understanding about sweetness led to our going and finding some sugar, tasting it, and then knowing it for ourselves. And so although that theoretical knowledge is not enough, it's not the real thing, we can be very thankful for it because it was the cause of our finding out what the real thing is. It's the same way with Dhamma practice. The theoretical understanding is not the real Dhamma. It's just words and theory about the Dhamma. But nonetheless, it is the cause. It's what gets us started. We hear about how wonderful the Dhamma is, how delicious it is, how sweet. And then we begin to practice in order to realize the Dhamma for ourselves. That theoretical knowledge isn't the true knowledge of Dhamma, but it's the knowledge which we can be very thankful for, whether we read it in books, hear it in talks, or whatever. That theoretical knowledge gets us going, begins us practicing in order that we can experience the Dhamma for ourselves. So it involves active work. It involves activity. To realize the Dhamma is an activity which we must very earnestly set out upon. And in doing so, we can realize what is meant by what is pointed at by the theoretical understanding. So we encourage you all to do this work, to put this theory into practice in order to taste the sweetness of Dhamma. And most of all, we encourage you to practice anapanasati, because in mindfulness of breathing, each step and stage of the way,
there is not theoretical understanding, but there is direct experiential understanding of Dhamma. So please put this theory into practice and realize the Dhamma through that practice. การพูดว่าวิธีอานาปานสติเป็นวิธีเดียวเป็น proper way ที่จะมีอารมณ์แห่งการเห็นแจ้งได้แท้จริงขอให้เข้าใจว่าที่พูดนี้ไม่ใช่เป็นการpropaganda ให้แก่อานาปานสติอย่างการค้าขายอย่าได้เข้าใจอย่างนั้นอย่าได้คิดว่าที่นี่พูดกันแต่เรื่องอานาปานสติที่อื่นทำไมไม่พูดเราได้ผ่านมาทุกอย่างแล้วทั้งในทางปริยัติหรือทางปฏิบัติเราเห็นว่าวิธีอานาปานสตินี่วิเศษประเสริฐที่จะช่วยให้พบวัตถุสำหรับการเห็นแจ้งแทงตลอดและมีการเห็นแจ้งแทงตลอดได้โดยแท้จริงจึงชักชวนให้เกิดความสนใจในการเจริญอานาปานสติซึ่งเปรียบได้กับการว่าหยิบน้ำตาลมาใส่ปากกินเข้าไป Mindfulness of breathing is the only way, the most proper way of using, it's the most proper system of objects to directly experience the Dhamma. Now when we say this, don't think that we're trying to play propaganda for mindfulness of breathing, that we're getting in arguments with other places or whatever. Our only purpose in saying this is to express that we've gone through just about everything. We've tried all kinds of different things. We've gone through all the theory, and in what we have in our experience, mindfulness of breathing is the most direct and the most efficient way to realize, to truly penetrate to these three facts, to penetrate to them not in a superficial way or in a out of balance or deceptive way, but to truly get to their essence. This anapanasati is the most efficient and complete way of doing so, as far as our experience can say. We'd go so far as saying that by practicing mindfulness of breathing is like picking up a spoonful of sugar and tasting it for yourself. ดังนั้นเราก็จะได้พูดกันถึงระบบอานาปานสติถ้ายังไม่ได้พูดถึงเรื่องปฏิบัติสมบูรณ์โดยตรงอาจจะพูดถึง outline ของมันหรือว่าเจตนารมณ์สปิริตของมันโดยสังเขปเพื่อจะรู้จักสิ่งที่เรียกว่าอานาปานสติในลักษณะที่ว่าจะเป็นวิธีให้ได้รับอารมณ์อันแท้จริงมาพิจารณาเห็นอนิจจังทุกขังอนัตตาแล้วก็จะดับความเห็นแก่ตัวได้เอากันเพียงเท่านี้ก่อน For this reason, we would like to talk about the practice of anapanasati, of mindfulness on breathing. We won't talk about all the details of the practice, but we'd like to talk about the outline or the spirit of anapanasati. We'll give a concise overview of what is involved in mindfulness of breathing, so that which will explain how it is that mindfulness of breathing is a way to get to the objects in which we directly experience the three facts. คือเราจะดูในลักษณะที่ว่าเป็นทิวทัศน์ทั่วไปเป็น
พรีวิวหรือเป็นวิวจากเบื้องบนจากอากาศเพื่อจะเห็นว่ารูปโครงทั้งหมดเป็นอย่างไรไปทางไหนท่านก็เคยได้ยินได้ฟังได้อ่านมาแล้วเป็นอย่างน้อยว่าอานาปานสติทั้งระบบนั้นแบ่งเป็น4 หมวด 4 กลุ่มด้วยกันแล้วมันจะต้องมีการกระทำครบทั้ง4 หมวดนั่นเสียก่อนจึงจะได้พบวัตถุและตัวจริงของอนิจจังทุกขังอนัตตาอย่างสมบูรณ์มาดูอย่างพรีวิวพาโนรามิกวิวอย่างนี้กันก่อนWe'll begin with an overview or panoramic view of Anapanasati so that we can see the general structure of mindfulness of breathing as well as where it goes, how it gets there, and where it's heading. In mindfulness of breathing, as you've probably heard, there are 4 areas or groups or stages of practice. In each of these 4 groups are necessary. They must be completed in order to truly meet or truly experience the objects that will reveal the 3 facts of life. And not only that, in order to directly experience those 3 facts themselves. หมวดที่ 1 หมวดที่ 1 first address เป็นเพียงรวบรวมกำลังใจหรือหากำลังของสมาธิคือกำลังใจเพียงพอที่จะแทงเข้าไปในสิ่งทั้งปวงเพื่อจะพบความจริงของสิ่งทั้งปวงตามธรรมดาจิตใจของเราฟุ้งซ่านไม่เป็นสมาธิถ้าจะศึกษาเรื่องนี้ก็มาวิธีทำจิตให้เป็นสมาธิให้แหลมคมพอสามารถจะโฟกัสลงไปที่ความจริงของสิ่งต่างๆดังนั้นอานาปานสติหมวดแรกหมวดที่ 1ก็เพื่อแสวงหากำลังของสมาธิเท่านั้น The first area or the first tetrad of mindfulness of breathing has as its goal the gathering together and focusing of the mind's energy. In this first tetrad, we practice in order to find the power or energy of samadhi, concentration. Usually the mind is scattered and dispersed. What we need to do is to gather it together, collect it together, and focus it in order that the mind has enough power to penetrate into the reality of things. The mind needs a very strong, powerful focus in order to see through and into the truth of whatever it is focused upon. So in the first tetrad, we are merely developing this concentration, the power of concentration. ทีนี้หมวดที่ 2 second address จัดการกับเวทนา feeling เวทนานี่เป็นตัวร้ายกาจที่สุดคือเป็นตัวหลอกลวงที่สุดหลอกลวงให้เห็นว่านิจจังเที่ยงทุกขังสุขขังสุขอัตตาตัวตนเวทนาเป็นสิ่งที่หลอกลวงที่สุดมันจึงเป็นที่ตั้งแห่งกิเลสให้เกิดกิเลสที่สุดถ้าเราไม่รู้จักเวทนาดังนั้นเราจึงต้องเอาเวทนามาเป็นตัวจริงมาไม่ใช่พูดตัวจริงมาศึกษาเวทนาจนรู้จักว่าเวทนาเป็นอย่างไรแล้วเราก็จะกำจัดอิทธิพลหลอกลวงของเวทนาได้จะเอาเวทนาคิดนึกคำนวณนี่ก็ไม่ได้ต้องเอาเวทนาตัวจริงมา
นั้นเราจึงทำอานาปานสติหมวดที่หนึ่งก็จะได้เวทนาที่เป็นสุขที่สุดมาแล้วมาดูเห็นว่าแม้อย่างนั้นก็ไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาและหลอกลวงกันสักเท่าไหร่นี่จำเป็นนะมันต้องมีไอ้ตัวร้ายตัวการร้ายกาจนั่นมาสำหรับศึกษาดูให้เห็นว่าโอ้ไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาจึงต้องจัดการกับเวทนามีเวทนามาสำหรับเห็นแจ้งแทงตลอดนี่หมวดที่สอง In the second tetrad we deal with the Vedana, the feelings. The feelings are very dangerous things. The various pleasant, unpleasant, and uncertain feelings are the basis which cook up all kinds of defiled thought and behavior. And so we have to learn how to manage these Vedanas so they don't cook up all kinds of defilement. Even though the mind may be very concentrated, there can still be some very happy feelings coming in and interfering. So in the second tetrad we take those very, very happy, some of the greatest happiness, in order to examine it. Usually the Vedana delude us into thinking that things are permanent, beautiful, and satisfying, and that they are selves. And so what we do is we take these most pleasant feelings, the happiest feelings, and penetrate through them into seeing that they are actually impermanent, unsatisfying, and not self. In doing so, we are able to cut through or eliminate the influence that these Vedana have upon us. And so they no longer have any power to condition any defilement. And then in this way, we learn how to deal with the Vedana so they no longer interfere with the mind. This is the second tetrad, dealing with the Vedana, the feelings. In doing so, we of course use the genuine feelings which are taking place within the mind. It's dealing with the real thing. It has nothing to do with logic or reasoning. ท่านก็จะพอเห็นได้เองว่าเวทนานี่มีหลายร้อยหลายพันชนิดหรือหลายหมื่นชนิดเวทนาทั้งหลายแต่อาจจะรวมได้เป็นว่า pleasant and non pleasant สองอย่างเท่านั้นที่เราก็เอาชนิดที่ pleasant ที่สุดที่มี attractiveness ที่สุดคือสุขเวทนาที่เกิดจากอานาปานสติสมาธิเนี่ยมัน attractive ที่สุดซึ่งจะหลงยึดหลงติดเห็นแก่ตัวได้ง่ายมันเอาเวทนานี่มาเอาเวทนาสูงสุดมาชนะเวทนาสูงสุดได้แล้วก็ชนะเวทนาอื่นๆได้หมดกระทั่งเวทนาที่ไม่เป็นสุขนั่นที่แท้ที่เราจึงพยายามอย่างยิ่งที่เอาเวทนาชนิดที่สูงสุดมาเป็นปีติเป็นสุขตามในชื่อเรียกของอานาปานสติมาพิจารณาดูโอ้ไอ้นี่ตัวหลอกลวงหลอกให้เห็นว่าเที่ยงว่าเป็นสุขว่าเป็นอัตตาแล้วเราก็ทะเลาะวิวาทกันเพราะเวทนาทางกามารมณ์ก็ดีมิใช่กามารมณ์ก็ดีอำนาจวาสนาอิทธิพลอะไรก็ดีมันล้วนแต่มาจากความต้องการจะมีเวทนาที่ถูกใจตนเอาเวทนาสูงสุดมาดูเห็นว่ามันหลอกลวงทำให้เกิดความคิดที่เป็นอันตรายกำจัดความหมายหรือคุณค่าของมันเสียมันก็ไม่หลอกลวงได้อีกต่อไปนี่เป็นหมวดที่สามที่เป็นบทเรียนอันใหญ่หลวงจะกำจัดศัตรูร้ายกาจของมนุษย์เลยนี่หมวดที่สามหมวดที่สอง You're probably thinking that there are dozens or hundreds or even thousands of feelings, and there are. But we can categorize them all as either pleasant
or unpleasant. What we do in mindfulness of breathing in this second tetrad is take the most pleasant of all those pleasant feelings. We take the most blissful feelings that everyone is searching for and attaching to, and we examine them until we see through them and cut off or cut through their influence. In the first tetrad, in developing samadhi, there arise very powerful and very pleasant feelings. And so in the second tetrad, we examine, we contemplate, we fully experience these various kinds of pleasant feeling, rapture, happiness, joy, bliss, whatever we want to call them. Usually these very subtle, these very powerful, very pleasant feelings that come out of mindfulness of breathing concentration are something we attach to very strongly. They're the most attractive kinds of feelings, and we attach to them with great strength. And then through this attachment, they're tricking us into thinking that they are permanent, beautiful, satisfying, and that they are selves. And this leads us into all kinds of efforts to acquire more and more of these pleasant feelings because of this attachment to them. So in the second tetrad, we deal with these feelings directly and examine them and contemplate them until seeing that they too are impermanent, unsatisfying, and not self. And when this is realized, they lose their influence over the mind. They no longer have the power to pull us around by our noses. And so this is what takes place in the second tetrad. Usually because of our desire for these pleasant feelings, we do all kinds of things in order to acquire them. Sometimes we try and get these happy feelings from sex or from sensual pleasures. Other times we do it from our thinking or for non-material kinds of, non-physical kinds of activity, including even concentration practice. But whatever the source of these pleasant feelings, they still are the basis for attachment, and they can still disturb the mind to no end and lead to all kinds of defiled, selfish behavior. So in this tetrad, we see through them and see that they are merely impermanent, unsatisfying, and not self. This is the work of the second tetrad of mindfulness of breathing. ถ้าอาตมาจะพูดว่าท่านทั้งหลายทุกคนเป็นทาสของเวทนา enslaved by เวทนาท่านคงจะไม่เชื่อและจะด่าอาตมาด้วยขอให้ฟังดูดีๆจะไม่เชื่อและจะด่าเอาด้วยแต่ว่าที่จริงทุกคนเป็นทาสของเวทนาจะเป็นเวทนาชนิดพลิสเซนหรือนอนพลิสเซนก็ตามมันนำไปหากามารมณ์หาของรักก็ได้มันนำไปให้ฆ่าคนก็ได้เวทนานั่นแหละแล้วแต่เวทนามันจะจูงไปในทางไหนโพสิทีฟหรือเนกาทีฟก็ได้นี่เราเป็นทาสของเวทนาเวทนาดึงไปให้ไปทำตามความต้องการของเวทนาที่มันชวนให้รักก็มันก็รักถ้าไม่ถูกใจเป็นเวทนาไม่ถูกใจมันก็เกลียดมันก็มีสองอันนี้เท่านั้นคือรักกับเกลียดยินดีหรือยินร้ายเป็นโพสิทีฟหรือเนกาทีฟถ้าเรายอมรับว่าเราเป็นทาสของโพสิทีฟหรือเนกาทีฟมันก็คือเป็นทาสของเวทนาถ้าเราจะเปลื้องเราให้พ้นความเป็นทาสทำให้เราเป็นอิสระนี่เราจะต้องเปลื้องตัวออกมาเสียจากอิทธิพลของเวทนาดังนั้นมาศึกษาเวทนากันให้รู้โดยประจักษ์ชัดแจ้งตามที่เป็นจริงและเอาชนะมันเสียให้ได้ก็คือชนะความเห็นแก่ตัวเพราะเวทนา
นี่เป็นใจความเนี่ยสำคัญของอานาปานสติกลุ่มที่สอง If I was to say to you that you are enslaved to the Vedana, if I said you're enslaved to the Vedana, first of all, you wouldn't believe me. And second, you would probably scold and criticize me for saying it. You would probably start complaining. But the fact of the matter is that everyone is enslaved to the Vedana, whether pleasant Vedana or unpleasant Vedana. These feelings are pulling us around all the time. Depending on the kind of feeling, it pulls us in the appropriate direction. We're constantly being dragged around because of our enslavement to feelings. All the kinds of when something is lovely, beautiful, attractive, then the feelings arising out of that pull us towards sensuality in trying to get and possess and keep those beautiful, attractive things. And when things are unattractive, then the unpleasant feelings that arise lead us to want to harm, destroy, and even kill because of those unpleasant feelings. We're slaves to these feelings. They cook up all kinds of reactions and behavior, and we have very little control over this process. So in the second tetrad of Anapanasati, we learn how to see through these feelings. If you can accept that you are caught within the dualisms of positive and negative, if you can realize this and accept this, then you will realize that you are a slave to the Vedana, because it's all the same thing. Things that are positive lead to pleasant feelings, and we say they're good. Things that are negative or attribute or classified as negative lead to unpleasant feelings, and we say that they are bad. And this conditions all kinds of reactions and responses. We're slaves to these feelings. In this second group of mindfulness of breathing, we learn to get free of this trap. We learn to release ourselves from this enslavement to the Vedana by seeing through them, and then they no longer have the power to dominate our lives. They are no longer our masters. This is the essence of the second tetrad, is to free us from the domination and enslavement to the feelings. ทีนี้เราก็มาถึงหมวดที่สามเลิศเลิศของอานาปานสติเป็นเรื่องของจิตใจความสำคัญก็คือเราจะต้องมีจิตชนิดที่สามารถที่จะทำหน้าที่อันนี้จะมองเห็นสิ่งเหล่านี้จิตตามธรรมดาของคนนั่นก็เป็น enslaved by เวทนาอยู่แล้วมันก็ไม่สามารถที่จะทำหน้าที่อันถูกต้องอันสมบูรณ์ได้เราจึงมีวิธีอบรมจิตธรรมดาให้เป็นจิตพิเศษขึ้นมาเพื่อจะเห็นแจ้งแทงตลอดความจริงเหล่านี้รู้จักจิตทุกอย่างบังคับจิตให้เป็นอย่างนั้นอย่างนี้ก็ได้ตามที่ต้องการเราก็เป็นนายเนื้อจิตเป็นนายเนื้อจิตของเราเองที่นี่เราก็สามารถที่จะใช้จิตให้เป็นผู้รับใช้ที่ดีในการที่จะเห็นแจ้งแทงตลอดอนิจจังทุกขังอนัตตาของสิ่งทั้งปวงนี่เป็นหมวดที่สามของอานาปานสติเวทนาเพื่อจะสร้างจิตที่สามารถทำหน้าที่อันสูงสุดคือแทงตลอดความหลอกลวงของสิ่งทั้งปวงในโลกจำเป็นหรือไม่จำเป็นลองคิดดู In the third tetrad, what we do is
train the mind so that it is completely under control. Once the mind has been freed from enslavement to the feelings, then it must be brought completely under control so that it has the highest ability to do the work that needs to be done, which is to see directly, to penetrate directly into the truths of impermanence, non-satisfactoriness, and not self. When the mind is very highly trained like this, when it is completely ready to perform this necessary duty, then the third tetrad is completed. And then the mind is ready, it's perfectly tuned for the work of realizing the truths of anicca, dukkha, anatta. ทีนี้ก็มาถึงหมวดที่สี่โฟร์สเตตของอานาปานสติภาวนา รวมใจความสั้นๆก็ว่ารู้จักรู้แจ้งรู้จักสิ่งทั้งปวงธรรมทั้งปวงทุกสิ่งทุกอย่างทั้งปวงที่มันหลอกลวงเราที่มันครอบงำจิตใจของเราเพราะเราไม่รู้มันตามที่เป็นจริงเราจึงถูกหลอกลวงเดี๋ยวนี้จะมารู้มันเสียตามที่เป็นจริงในทุกแง่ทุกมุมของสิ่งทั้งปวงนี่เรียกว่ารู้จักสิ่งทั้งปวงใช้จิตที่ฝึกฝนดีแล้วมีสมาธิแล้วรู้จักเวทนาแล้วหลอกลวงไม่ได้อีกแล้วจิตที่เป็นอิสระอย่างนี้มาดูสิ่งทั้งปวงให้รู้แจ้งถึงที่สุดของการเห็นอนิจจังทุกขังอนัตตา The fourth tetrad is seeing everything, seeing all things as they really are. This means seeing all the things that have deceived us and that are deceiving us, to see all of these deceptive things as they truly are. They have been able to deceive us because we don't see them as they really are. So now we take the mind that has been highly trained, the mind that has been concentrated in step 1 or in tetrad 1, and then that has transcended the power of the feelings in step 2, and that has been highly, finely tuned in tetrad 3. This mind now is completely freed from the influence of things. These things no longer have any influence, at least when the mind is in that high state, that highly trained state. These things don't have any influence over it. And then that highly trained mind is used to examine, to contemplate everything, to see that they are impermanent, unsatisfying, and not self. เราจะรู้จักสิ่งทั้งปวงตามที่มันเกี่ยวข้องกันอยู่กับเราถ้ามันไม่เกี่ยวข้องกันกับเราไม่ทำปัญหาเกิดแก่เราไม่ต้องรู้จักก็ได้แต่ว่าสิ่งทั้งปวงทุกสิ่งที่มันทำให้เกิดปัญหาแก่เราเกิดความทุกข์แก่เราทุกสิ่งเราจะต้องเอามารู้จักเราจะเอามาดูให้เห็นไตรลักษณ์three characteristic ของสิ่งทั้งปวงเหล่านี้โดยวิธีที่เห็นแจ้งทาง spiritual enlightenment มันก็เป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนมากลึกซึ้งมากสุขุมมากซึ่งจะต้องตั้งใจทำให้ดีเอาละเราจะดูสิ่งทั้งปวงเพื่อให้รู้จักสิ่งทั้งปวงด้วยจิตใจที่เตรียมไว้ดีแล้วแทงตลอดอนิจจังทุกขังอนัตตา When we say that we will see everything, what we mean is all the things that come into contact with us, all the things with which we are concerned. Anything that we have no business with or that we never
come into contact with, that is not of our concern. In this fourth tetrad, we take all the things that have been causing us problems. We take all the things that make up our life. These are what we contemplate in order to penetrate into their truths, to have direct spiritual contact, to have direct insight and experience into the impermanence, unsatisfactoriness, and not self of those things. And then they will no longer have any power or ability to trouble or disturb us anymore. ตามที่กล่าวมาแล้วข้างต้นว่าจะเอาอะไรมาดูให้เห็นอนิจจังทุกขังอนัตตานั้นต้องมีสิ่งนั่นในความรู้สึกไม่ใช่คิดนึกไม่ใช่อ้างถึงคำนวณเอาไม่ใช่ต้องมาอยู่ในความรู้สึกเราจะไปนึกเอาสิ่งทั้งปวงมาดูอนิจจังทุกขังอนัตตาก็ได้เหมือนกันก็มีประโยชน์เหมือนกันอะไรที่อยู่นอกตัวเราใครครวญเพื่อเห็นอนิจจังตามวิธี reasoning หรืออะไรก็ได้แต่ไม่สำเร็จประโยชน์จนกว่าจะเอามาดูภายในที่นี่ก็มีวิธีดูในภายในวิธีของอานาปานสติในอานาปานสติหมวดที่หนึ่งซึ่งมีอยู่4ขั้นนะexercise 1ดูความไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาของลมหายใจยาว exercise ที่2ดูความไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาของลมหายใจสั้น exercise ที่3ดูความที่ร่างกายกับลมหายใจให้เนื่องกันสัมพันธ์กันนี่ก็มีความไม่เที่ยงให้เห็นอยู่ที่4ก็ดูความไม่เที่ยงความเปลี่ยนแปลงแม้ว่าระงับลมหายใจได้ระงับความกำเริบของลมหายใจได้มีสมาธิมีความเยือกเย็นสงบสุขแม้อย่างนั้นก็ไม่เที่ยงลมหายใจยาวก็ไม่เที่ยงลมหายใจสั้นก็ไม่เที่ยงความที่ทั้งสองอย่างนี้ปรุงแต่งซึ่งกันและกันก็ไม่เที่ยงความที่ระงับลมหายใจจะได้มีความสงบเย็นนี่ก็ยังไม่เที่ยงนี่มันจริงยิ่งกว่าจริงมันเรียนไล่ลงไปที่ของจริงที่มีอยู่จริงที่รู้สึกอยู่จริงมันก็เห็นอนิจจังทุกขังอนัตตามากมายแม้ในหมวดที่1นะ We'd like you to recall that in observe the objects we take for seeing impermanence, unsatisfactoriness, and not self, we take things that are actually truly occurring internally. It would still be of some value to think of external objects. That would be of some value, but the most powerful, the most valuable way of realizing these 3 facts is to take things that truly are already happening inside. And so in mindfulness of breathing, we use the various exercises that have taken place in which we can recreate at will. So we take the first exercise of experiencing the long breathing. And we see that the experience of the long breathing itself is impermanent, unsatisfying, and not self. And then the second exercise of experiencing the short breathing. This is contemplated until we realize that the short breathing is impermanent, unsatisfying, and not self. And then the third exercise of contemplating the interrelationship between the body and the breath, of seeing what influence the breath has on the body. This interrelationship, this influence, is seen to be anicca, dukkha, anatta. And even the fourth exercise of calming the breathing, of using the breathing to calm the body. Although the excitement, the agitation of the breath is calmed down, this calming is nonetheless impermanent, unsatisfying, and not self.
So even just by using these 4 exercises as the objects of contemplation, it is still possible to realize these 3 facts in a very profound way, because they are internal facts. They're things that are actually truly happening right here and now. ทีนี้ก็มาถึงหมวดที่ 2 หมวดที่ 2 exercise ที่ 1 ก็คือรู้จักปีติหรือ rapture ที่จริงมันก็เป็นความพอใจที่กำเริบ disturb trembling ความพอใจเป็นอย่างนั้นมันก็มีทุกอย่างที่ประสบความสำเร็จแล้วก็มีกันอยู่บ่อยๆทั่วไปในกรณีอื่นก็มีคือพอใจจนตื่นเต้นจนสั่นเนี่ยเป็นปีตินี่ก็ไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาถ้าปีติสงบระงับลงไปเป็น happiness มันก็ไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาเพราะมีปัจจัยปรุงแต่งเปลี่ยนไปตามเหตุปัจจัยและความที่ไอ้เวทนาหรือ feeling ทั้งสองนี่มันปรุงแต่งจิตใจมันก็คือการไม่เที่ยงอย่างยิ่งไม่เที่ยงอย่างยิ่งปรุงแต่งอย่างนั้นปรุงแต่งอย่างนี้เปลี่ยนไปแม้การที่จะระงับอำนาจของเวทนาที่ปรุงแต่งจิตใจจะได้เป็นexercise ที่ 4มันก็เห็นความไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาหมวดที่ 4ทั้งหมวดก็แสดง อนิจจังทุกขังอนัตตาอยู่ทุกๆ exercise เห็นลึกเข้าไปอีกเห็นลึกเข้าไปอีกนี่คือการปฏิบัติเห็นอนิจจังทุกขังอนัตตาในอานาปานสติหมวดที่3หมวดที่ 3หมวดที่ 2 The same basic principle is followed with the second tetrad. But now instead of using the physical things of the breathing and body, we use the objects are the feelings that have been worked with in the second tetrad. These are true actual feelings which we are very experienced with, which we know very well, such as in the 5th step, or the first exercise of the second group, which deals with piti, or rapturous satisfaction. This is a very strong, excited feeling which makes the mind tremble with happiness. This is so stimulating, this kind of joy, that the mind shakes and quivers with this happiness. It's a very disturbing kind of happiness. And so this piti, or rapturous satisfaction, can be contemplated, and then it is because it can be made to happen whenever we need to. And then we contemplate it as it actually is occurring within the mind, and then see that it is impermanent, unsatisfying, and not self. And then we can let that cool down and calm away, which leaves a very subtle and soothing kind of joy, which we might call bliss. And this is the 6th exercise, or the second exercise of the second tetrad. And this very soothing, subtle bliss is also contemplated and seen as anicca, dukkha, anatta. Then the 3rd exercise of this second group, the ability to condition the mind, the influencing of the mind by these different pleasant feelings, that is also anicca, dukkha, anatta. And then the calming, the calming away of these feelings so that they no longer disturb the mind, so they no longer have any power over the mind. This 4th exercise of this second tetrad is also an object which happens inside, within the mind, that can be the basis of realizing anicca, dukkha, anatta. So using the 4 exercises of the second tetrad, we can develop an even more profound experience of these 3 facts. ที่หมวดที่3จิตเราจะเห็นอนิจจังทุกขังอนัตตา
ของจิตทุกชนิด ไม่ว่าจะกำลังเป็นจิตชนิดไหนแม้จิตที่เราทำให้รื่นเริงบันเทิงได้ก็มีอนิจจังทุกขังอนัตตาจิตที่เป็นสมาธิก็ยังเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาจิตที่ปล่อยวางก็ยังเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาจิตทุกชนิดทุกชนิดมีลักษณะแห่งอนิจจังทุกขังอนัตตาเราก็ได้เห็นอนิจจังทุกขังอนัตตาของจิตทั้งสี่เอ็กซ์เซอร์ไซส์ทั้งสี่หมวดทั้งสี่ขั้น Even in the 4 exercises of the third tetrad, all of these reveal the truths of anicca, dukkha, anatta. No matter what mind state, no matter what kind of mind it is, whether it's a joyful, gladdened mind, or a very, very firmly, steadily concentrated mind, or a mind that has been liberated from all attachment, no matter what the mind state is, whatever kind of mind it is nonetheless impermanent, unsatisfying, and not self. And so these 4 exercises of the third tetrad are just more objects for realizing these 3 truths. ที่รวบรวมดูอานาปานสติ3หมวดหมวดหนึ่งมี4 exercise 3หมวดเป็น12 exercise ทั้ง12 exercise ล้วนแต่พบอนิจจังทุกขังอนัตตานี่มากพอแล้วหรือมากจะเกินไปแล้วด้วยซ้ำไปที่จะเห็นอนิจจังทุกขังอนัตตาประโยชน์อย่างยิ่งของการปฏิบัตินี่ก็คือเพื่อเห็นอนิจจังทุกขังอนัตตา exercise ที่1ของหมวดที่4ทำมาก็คือเห็นอนิจจังอย่างยิ่งโดยเฉพาะใน12 exercise ที่ปฏิบัติมาแล้วนี่หมวดที่4เห็นอนิจจังของทุกสิ่งที่ทำให้เกิดปัญหาแก่เราภายนอกไม่พอเอาภายใน12ขั้นนี่พอเกินพอเห็นอนิจจังทุกขังอนัตตา So there are these 3 tetrads, and each tetrad has 4 exercises. That's the meaning of tetrad. So there are 12 exercises to contemplate, to take as the objects. And in each of these exercises we will discover impermanence, unsatisfactoriness, and selflessness in each and every one of them. And in this way we come to a very full and complete understanding of these 3 facts. To take external objects isn't enough. There will never be a profound enough experience of these facts if we merely use external things, because the mind can't have a direct enough contact with those external things. The only way is to use these internal things. And these 12 internal exercises of mindfulness of breathing, in which the mind directly experiences anicca, dukkha, anatta, this is enough. It's probably even more than enough to fully awaken, to have a direct enlightenment of these 3 truths. ความจริงอย่างยิ่งที่ต้องรู้ไว้อย่างหนึ่งก็คือว่าขอให้เห็นอนิจจังอนิจจังอนิจจังเป็นข้อแรกให้เต็มที่แล้วมันก็จะเห็นทุกขังคือโทษของอนิจจังคือทุกขังแล้วก็จะเห็นอนัตตาคือไม่มีใครต่อต้านมันได้อนัตตาแล้วก็จะเห็นต่อไปถึงสุญญตาไม่มีอัตตาที่จะต่อต้านได้แต่ก็ว่างจากสุญญตาแล้วก็จะเห็นต่อไปสูงสุดถึงตถาตา suchness เช่นนั้นเองเช่นนั้นเองเช่นนั้นเองเนี่ยมันจะหมดเกลี้ยงตัวตนซึ่งเป็นที่ตั้งแห่งความเห็นแก่ตนเห็นอนิจจังเธอจะนำไปสู่เห็นทุกขังอนัตตาสุญญตาตถาตา The most important thing is to see impermanence completely, to keep contemplating the object, whatever the object is, until seeing its impermanence completely. Don't stop before that. Don't walk away or give up. Stay with the impermanence until the impermanence is fully realized. And then in that realization of impermanence,
we will realize the unsatisfactoriness of the thing. If it's always changing, it can never bring us satisfaction. It can never fulfill our wants and desires. And then by fully realizing that dukkha, that unsatisfactoriness, then it is seen that there's nothing in that object that is a self, that can stand up, that can resist that change and unsatisfactoriness. There's no self in there, and this is to see anatta, not self. And then when the object is seen to be not self, then we realize that it is void, that it is sunyata, void of I and mine. If there's no self there, there's nothing there that can be I or mine. And if it's void and empty of I and mine, then it is tathata. It's just that. It's just this. It's such like that. You can't say anything else about it except it's just that. We stop wanting to say it's I and mine, positive or negative, and all those other diluted attributes which we're attaching to things. It is just seen to be what it is, just that, with none of these illusions attached. And then it is seen as it truly is. Tathata, just that. Exercise ที่หนึ่งของหมวดที่สี่เห็นอนิจจังทุกขังอนัตตาสุญญตาตถาตาทีนี้ exercise ที่สองของหมวดที่สี่นี้ก็จะเห็นความจางลงลดลงของความยึดมั่นว่าตัวตนความเห็นแก่ตนจะลดลงเรียกว่าวิราคะแปลว่าจางลงfading นี่ก็เห็นอยู่อย่างนี้ก็เป็นผลของการเห็นอนิจจังทุกขังอนัตตา The first step of the last tetrad is contemplating impermanence, unsatisfactoriness, not self, voidness, and tathata, just thatness or suchness. This is the 13th step overall, or the first step of the fourth tetrad. The second step of the fourth tetrad is to contemplate, to keep the mind focused on the fading away of attachment. The result of seeing impermanence and so forth is up through tathata, is that attachment begins to break up, dissolve, and fade away. This dissolving of attachment is what is contemplated in the second step of this tetrad. Exercise ที่สามของหมวดที่สี่ก็เห็น extinction หรือความดับลงแห่งความยึดมั่นถือมั่นหรือความมีตัวหรือความเห็นแก่ตัวก็ตามมันคลายไปแล้วก็ดับลงตามลำดับจนดับหมดดับสิ้นสุดแห่งความยึดมั่นถือมั่นว่าตัวตนก็ดับหมดแห่งความเห็นแก่ตนเรียกว่าเห็นความดับแห่งความเห็นแก่ตน The result of fully realizing this fading away of attachment is that attachment ceases. Step 15 is the contemplation of the extinction, the remainderless extinction of attachment. By remainderless, this means once it's extinguished, it's completely gone, it will never come back again. Step 15 is contemplating this final extinction of attachment to things as self or as belonging to self, as I and mine. ทีนี้ขั้นสุดท้ายยังจะต้องมีขั้นหนึ่งอย่าเห็นว่าเกินคือเห็นว่าเดี๋ยวนี้โยนทิ้งอัตตาหรือความเห็นแก่ตัวออกไปหมดแล้วต้องเห็นซ้ำลงอีกทีว่าฉันได้โยนทิ้งไปหมดแล้วอีกทีหนึ่งขั้นที่สี่ของหมวดที่สี่หน้าหัว
ทิ้งไปหมดแล้วยังจะต้องเห็นบางทีว่ามันทิ้งไปหมดแล้วนี่เรียกว่าเห็นการสลัดหมดซึ่งอัตตาหรือ selfishness. And there's one last step. Now that in step 15 all attachment has been thrown away, all attachments, all objects of attachment, all I, all mine, and all selfishness has been thrown away, there remains one last step. The final exercise is to see that all I and mine has been thrown away, that we've tossed it off and are no longer burdened by it. This is a bit funny that we have to go and realize it, but this is the final step, is to clearly see that all these attachments, all self and all selfishness has been thrown away. I've gotten rid of it all, finally. This is the thing that must be clearly realized in the last step. ที่จะมีความคิดหรืออิโมชันใดๆเกิดขึ้นในใจรบกวนอยู่ในจิตใจจงทรงในการเห็นอนิจจังทุกขังอนัตตาเนี่ยเป็นอาวุธไปฆ่ามันจะหมดอำนาจที่จะทำให้เราเป็นทุกข์ นี่ประโยชน์ของการเห็นอนิจจังคือความเปลี่ยนแปลงของสิ่งทั้งปวง เดี๋ยวนี้เราเลี้ยวไปทางไหนก็ให้เห็นความเปลี่ยนแปลงความเปลี่ยนแปลงทั้งกระแสแห่งความเปลี่ยนแปลงเรียกว่าความไหลไป flowing on แม้ก้อนหินนี่ก็มีลักษณะ flowing on ต้นไม้ก็มีอะไรก็มีทั้งโลกไหลเรื่อยทั้งโลกไหลเรื่อยทั้งโลกไหลเรื่อยไม่ attach แก่โลกเราก็หลุดพ้นเหนือโลกอยู่เหนือโลกนี่ประโยชน์ของการเห็นอนิจจังทุกขังอนัตตาดับความเห็นแก่ตัวจะได้ขอยุติการบรรยายในวันนี้เพียงเท่านี้ When any feeling, thought, or emotion comes up and disturbs you, when any kind of thought or emotion disturbs your mind, this is the weapon we can point at it. We can take the weapon of contemplating impermanence, unsatisfactoriness, and anatta and point it at that thought or emotion and kill it so that it doesn't cause any more suffering. When we can learn to do this, to see all things as impermanent and so forth, then they cannot cause any more suffering to the mind. To see everything internally and externally, everything mental and physical, as merely impermanent. They're all changing all the time. And to see this impermanence fully means that they cannot cause any harm or do any damage. And then there is no dukkha, no suffering. In ourselves, in others, in anything, even in a rock, there's nothing but ceaseless change. There's just a constant flow, a flow of change. There's nothing that stays still for even a moment. Even in these rocks, or in the trees, in the plants, in the sky, in everything, there is this constant, ceaseless flow and change. When we learn to see all things in this way, they have no ability to harm or to cause suffering. This is the most powerful weapon we can use on anything that causes any problems, is just to see that it is impermanent, unsatisfying, and anatta, not self. This is the value of seeing these three facts, because in seeing these facts, nothing can do any harm. This is the value of realizing, fully penetrating to these truths. And on this note, we would like to end today's talk.